בסדר.
גיוס, מרדוק, אנחנו מבצעים גיוס. תעלי מפה את החפ"ק מיד, תעלי מפה את עלה למעלה חפ"ק, מרדוק. חפ"ק מהסולית, אני צריך לפה כוחות לבית אורן, קיבלתם? עלו למעלה על המסכה בשני צידי הכביש, אני כבר לעשות נקודים בשביתריה הקטנה שבחלק התחילו להיפגע, לשלוח כמה שיותר מהר צוותים. The number of forces in the area was unprecedented. More than 800 firefighters assisted by 150 fire trucks and 40 designated aircraft participated in putting out the fire, while many countries responded to the call and sent for help. The fire progressed at an alarming speed of almost 2 kilometers per hour, and after 24 hours the following picture emerges. Tongues of fire reached Yemin Ord, Nir Etzion, Ein Hod South, Kibbutz Megadim, and Highway 4 in the west, up to Tirat HaKarmel in the north. For comparison's sake, the area of the fire is equal to half of the city of Haifa. Kibbutz Beit Oren, which overlooks Death Bend, is in the middle of the fire. All odds are against it. כן. יש לנו שריפה גדולה בעוספיא, קצת ליערות שם, יש שריפה שהגיעה לבתים כבר. The first report of a brush fire is received at 11:09 from a resident of Osfia who sees the fire. A flight instructor who spotted the fire from the air reports it and continues to fly over the area. The first fire engine from Haifa's Park HaKarmel fire station arrives at the scene of the fire at approximately 11:20 and quickly asks for assistance. שומע. מים, שתים למקום, יש רוחות, ותפס את כל החורש. 11:30 a.m. Elad Ritten, a Haifa High School student who hears about the fire, calls his mother and asks her to take him to the meeting point near Damon prison. 16-year-old Elad, an only child, has been volunteering in Haifa's firefighting services since the 9th grade. קח פה שמאלה. עלה טיפה. עלה. אני רואה, תירגע. בואו, אחרי מצב פה למעלה. למעלה בצד ימינה, תראה למעלה ימינה. למה אתה קוראים פה? מטוס.